Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod sut i benderfynu os yw rhif yn lluosrif 2, 3, 4 neu 5. Nawr, gadewch i ni gychwyn efo 2. Mae rhif yn lluosrif 2 os yw'n eilrif. Mae hyn yn golygu ei fod yn gorffan efo naillai 2, 4, 6, 8 neu 0. Nawr, yn ystyried yr rhifau sydd yn fan hyn, ydy'r rhain yn lluosrifau 2 a'i peidio. Wel, y rhif cyntaf 43, mae hwn yn gorffen efo 3 sydd yn odrif, dio ddim yn 2, 4, 6, 8 neu 0, felly dydy 43 ddim yn lluosrif 2, dio ddim yn tabl 2. Na i ddangos hynna drwy groesi 43 i ffwrdd. 74 wedyn, mae'r rhif yma'n gorffen efo 4, mae hwnna'n eilrif, felly mae 74 yn lluosrif 2, mae o'n tabl 2. Mi wna i ddangos hynna drwy gylchu 74. Wedyn, 3267. Mae'r rhif yma'n gorffen efo 7, mae hwnna'n odrif, felly dydy 3267 ddim yn lluosrif 2. Gyna 46530 yn gorffen efo 0, mae hwnna'n un o'r digidau yn fan hyn, mae'r rhif yma felly yn eilrif, ac felly mae 46530 yn lluosrif 2. Nesaf, gadewch i ni ystyried 3. Mae'r rhif yn lluosrif 3 neu yn tabl 3 os yw swm ei ddigidau yn lluosrif 3. Nawr eto mae gennym fi enghreifftiau yn fan hyn, gadewch i ni ystyried os ydy'r rhifau yma yn lluosrifau 3 neu beidio. Nawr be dyn ni angen neud ydy ffeindio swm y digidau. A dyn ni angen gofyn wedyn, ydy swm y digidau yn lluosrif 3 neu yn tabl 3. Nawr, swm y digidau ydy adio digidau y rhif i fyny. Felly, gyfer 75, swm y digidau ydy 7 adio 5 sydd yn 12. Dwi'n gofyn wedyn, ydy 12 yn lluosrif 3? Ydy 12 yn tabl 3? Wel, ydy, mae 12 yn tabl 3, mae o'n 4 lluosi 3. Ac felly, gan fod 12 yn lluosrif 3, dwi'n gallu deud fod 75 hefyd yn lluosrif 3, felly yna i gylchu fo. A gyfer 163, swm y digidau fyddai 1 adio 6 adio 3. Na mae 1 adio 6 yn 7, a mae 7 adio 3 yn 10. Ydy 10 yn lluosrif 3? Wel, nac ydy, dydy 10 ddim yn tabl 3. Ac felly, dydy 163 chwaith ddim yn lluosrif 3. Wedyn, 6771, swm y digidau fan hyn ydy 6 adio 7 adio 7 adio 1. Na mae 6 adio 7 yn 13, 13 adio 7 yn 20, 20 adio 1 yn 21. Ydy 21 yn lluosrif 3? Ydy, mae 21 yn tabl 3, mae o'n 7 lluosi 3. Ac felly gan fod 21 yn tabl 3, mae 6, 7, 7, 1 hefyd yn tabl 3 neu yn lluosrif 3. Olaf, mae gen i 320,612. Swm y digidau fan hyn. Dwi angen gwneud 3 adio 2 sydd yn 5, 5 adio dim sydd dal yn 5, 5 adio 6 yn 11, 11 adio 1 yn 12, 12 adio 2 yn 14. Ydy 14 yn lluosrif 3? Ydy o'n tabl 3? Nac ydy. Dydy 14 ddim yn tabl 3. Ac felly mae'r rhif greiddiol, y 320,612, di hwnna ddim chwaith yn lluosrif 3. A gyda llaw, ar ôl i chi adio y digidau at ei gilydd, ffeindio swm y digidau, os ydy'r rhif ydych chi'n gorffen efo dal rhif awr i benderfynu, os ydy o'n tabl 3 neu beidio, mi fedrwch chi ffeindio swm y digidau eto. Hynny ydy, pe bai fi heb allu penderfynu, os di 12 yn tabl 3 neu beidio, sy'n wedi gallu gwneud swm y digidau eto, 1 adio 2 gael 3, ac wedyn efallai sy'n ni'n gallu gweld, o ia, mae 3 yn tabl 3, ac felly mae 75 yn tabl 3. Rhyw fath efo 10, 1 adio dim yn 1, dydy 1 ddim yn tabl 3, felly 163 ddim yn tabl 3, 2 adio 1 yn 3, o ia, mae 3 yn tabl 3, felly mae'r rhif greiddiol yn tabl 3, ac 1 adio 4 yn 5, 5 ddim yn tabl 3, felly yr rhif greiddiol ddim chwaith yn tabl 3. Symud ymlaen nesaf, yna ni ystyried y rhif 4. Mae'r rhif yn lluosrif 4, os yw'n lluosrif 2, ac hefyd mae hanner
2 ddigid olaf yr rhif yn lluosrif 2. So be mae hyn yn feddwl? So i fod yn tabl 4, y peth cyntaf sy'n rhaid bod yn wir ydy fod haid iddo fod yn lluosrif 2. Mae haid iddo fod yn tabl 2. Hynny ydy, mae haid iddo fod yn eilrif. Felly, eto'n ystyried yr enghreifftiau sydd gen i fi fan hyn. Y cwestiwn gyntaf ydy, ydy'r rhifau yma yn eilrifau neu beidio? Wel, dwi'n gweld fod 67 ddim yn eilrif, mae o'n odrif, ac felly fedrith 67 ddim bod yn lluosrif 4. Byddai groesiau ffwrdd yn syth bin. Y 3 rhif sydd ar ôl beth bynnag, mae'r rhain yn eilrifau, gorffen efo 2, 8 a 2. Felly efallai fod hein yn lluosrifau 4. Ond i wirio os ydyn nhw neu beidio, mae angen edrych ar y ail linell yma nawr, mae angen i hanner 2 ddigid olaf y rhif fod yn lluosrif 2. Nawr, yn yr achosion yma, y 2 ddigid olaf y rhif ydy 42, 68 a 62. Mae rhaid fi hanneru wan y 2 ddigid olaf yma, hanner 42 yn 21, hanner 68 yn 34, a hanner 62 yn 31. A wedyn y cwestiwn i ofyn ydy, ydy'r rhifau yma yn lluosrifau 2 a'i peidio? Wel, 21 sgen fi fan hyn, dydy hwn ddim yn lluosrif 2, dy o ddim yn eilrif, ac felly fydde i ddeud fod 142 ddim yn lluosrif 4. Y 34 yn fan hyn, mae hwn yn lluosrif 2, hynny ydy mae o yn eilrif, ac felly 268 mae o yn lluosrif 4. A 31 sydd gen fi fan hyn, mae hwn yn odrif, dy o ddim yn eilrif, ddim yn lluosrif 2, ac felly nid yw y rhif yma, be os y hwn, 34,869,462, dydy'r rhif yma ddim yn lluosrif 4. A wedyn i orffan, nawn ni at lluosrif 5, mae hwn yn un eitha syml gobeithio, mae'r rhif yn lluosrif 5 os yw'n gorffan efo 5 neu 0. Felly, yn yr enghreifftiau yma, ydy'r rhif yma'n gorffan efo 5 neu 0? Wel, y rhif cyntaf yn gorffan efo 6, dim yn 5 neu 0, felly dydy 26 dim yn lluosrif 5. Mae 705 yn gorffan efo 5, felly mae 705 yn lluosrif 5. 3026 yn gorffan efo 6, felly ddim yn lluosrif 5. A wedyn 215,670 yn gorffen efo 0, felly mae'r rhif yma yn lluosrif 5 neu yn tabl 5. Cyfle nawr iddo chi roi cynnig ar y math yma gwestiwn. Rhowch gynnig ar y cwestiynau sydd wedi ymddangos ar y sgrin. Ceisiwch roed ar waith y technegau ydych chi wedi weld yn y fideo yma. Ac yna unwaith iddo chi roi cynnig ar hi, cymharwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd erbyn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.